Nabi neupeugah, neuancam lé Rasulullah, ureuëng hana seumayang, nyan ureuëng nyan hana beda deungon ureuëng nyang gohlom beriman. Fungsi dakwah membicarakan kembali yang telah diturunkan oleh Allah melalui Nabi Muhammad. Tujuan tapeugét maulid, arti maulid adalah kelahiran, memperingati kelahiran. Tapeuingat maulid Nabi berarti kita mengingat kembali tentang sejarah Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe geujak cok sembahyang, geupeutreun sembahyang keunoe, sehingga sembahyang nyan menjadi ritual terpenting antara geutanyoe dengan Allah, antara geutanyoe dengan Rasulullah. Alangkah sangat, sangat merugi ureuëng nyang geupeugah droe geuh Islam, tapi gobnyan han geutem seumayang. Kon ét nan tok Nabi neukheun. Sampai-sampai Nabi brang bak sangkeng bungéh, Nabi roh neupeugah. Peue neupeugah lé Rasulullah? "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarkus shalah." Beda ureuëng kafé deungon ureuëng Islam. Beda ureuëng Islam deungon ureuëng kafé bak seumbahyang limong watée. Ureuëng nyang peugah droe Islam seumbahyang limong watée, beukeuneuk maté geuh han geukeubah, beubeurangkaban sakét, seumbahyang nyan teutap geuuseuha geupeubuet. Nyan ureuëng Islam. Tapi ureuëng Islam nyang geupeugah droe Islam han geutem seumayang, Nabi ka lheueh neupeugah, trang. Na hadih nyan Teungku, na peurawi? Na. Soe riwayat? Kuat hadih nyan. Tabrani nyan peurawi hadis. Rawahu Tabrani wa ghairihim. Wa ghairih, dan lain-lain daripada Tabrani. Sahih hadih nyan. Nabi neupeugah, neuancam lé Rasulullah, ureuëng hana seumayang, nyan ureuëng nyan hana beda deungon ureuëng nyang gohlom beriman. Maka ketahuilah, Allah ka lheueh neujok seumbahyang bak Nabi Muhammad pajan malam Isra Mi'raj. Dan pada malam itu pula Allah bersalawat kepada Nabi Muhammad. Allah yang ciptakan Muhammad, Allah sendiri meresmikan bak malam Isra Mi'raj, "Muhammad, sejahtera kepadamu. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu." Sejahtera kepadamu, wahai nabiku. Man dudoe neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Neutantang tanyoe lé Allah. Nyoe malam nyoe tanyoe ureuëng beriman mandum. Papa u luwa dum ureuëng lôn kalon. Meuribée tanyoe malam nyoe, mandum tanyoe tapeugah droe beriman. Malam nyoe Allah Taala geutantang geutanyoe. Wahai orang yang beriman, wahai orang yang percaya tentang Tuhan, ketuhanan, wahai manusia yang percaya tentang kenabian Muhammad, yang percaya Al-Quran, percaya kiamat, dan lain sebagainya. Sallu, aku perintahkan kamu untuk bersalawat. Artinya apa? Di antara nilai iman adalah sejauh manakah kita bersalawat kepada Muhammad. Lôn peurintah gata keu tameuseulaweuet keu Nabi lôn, Nabi Muhammad. Sehingga na ulama-ulama geutanyoe, para mujtahid, geupeuwajéb meuseulaweuet. Pajan? Bak malam seumayang. Peue ikatan seulaweuet ngon seumayang? Geuikat-ikat treuk. Ini yang dinamakan dengan ijtihad. Lheueh treun ayat, lheueh na ayat nyan, Nabi neupeugah, "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqal ilal jannah." Ataupun, "Man nasiya salawata alayya faqad akhta'a tariqal ilal jannah." Beurangkasoe mantong nyang han item meuseulaweuet keu lôn, la yadkhulul jannah maksudnya. Ureuëng nyang tuwoe meuseulaweuet keu lôn, nyang han item meuseulaweuet keu lôn, nyan ureuëng nyan hana peue ipumbong droe. Mereka akan selalu tersalah untuk menuju dalam syurga Allah. Hana hayeue Teungku geutanyoe. Beurangkaban hebat geutanyoe, beurangkaban malém tanyoe, beurangkaban kaya geutanyoe, tameuseudeukah geutanyoe, meunyo han tatem meuseulaweuet hana meuhoja tanyoe. Meuwét-wét babah thot. Ureuëng nyang han tem meuseulaweuet tidak akan pernah tahu jalan manakah yang dia tuju. Semoga dia sampai kepada syurga. Maka oleh karenanya, ngon na acara lagée meunoe, tanyoe tinggai teukeulai. Paling tidak lheueh tapeugah malam nyoe lah, bék bagah that tuwoe teuh. Peuleueh lah meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad, kepada para sahabat dan ahli keluarga Rasulullah. Peureulée meuseulaweuet, até ék tutoe singoh. Nyan até ék tutoe Siratal Mustaqim, inan barô deuh seulaweuet biet-biet. Jeuet keu bajée busoe geutanyoe, han tau apui nuraka. Soe peugah? Ulama, dari hadis dan dari ayat, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Nabi teutap geujok syafaat. Syafaat terbaik, Nabi geujak mumat jaroe ngon geutanyoe teungoh uroe kiamat, supaya bék tutong geutanyoe watée tajak ateueh tutoe Siratal Mustaqim. Kana seulaweuet jameun, sabe na lôn kheun-kheun, watée lôn jak-jak, pat-pat nyang acara, kadang-kadang meunyoe teukeudi seumpat untuk lôn peugah, lôn peugah. Na seulaweuet Teungku Broujih, seulaweuet dari nek teuh. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi, di sinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi, di sinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Membuktikan seulaweuet nyan langsung lakée perlindungan melalui Nabi Muhammad. Allah beuneubri syafaat ngat bék tutong tapak watée tajak ateueh tutoe Siratal Mustaqim. Nyan ata ureuëng jameun nunggu. Man ureuëng jameun na irama droe geuh. Mic pi mic jameun. Ampli. Oh, binoe ampli jameun, ampli tawa. Mic, mic ureuëng meukat ubat. Geulhat ulée mic, geulhat ceurobong, iho pucôk u. Nyang meuseulaweuet ureuëng-ureuëng thot. Irama lagée jih lagée ju. Nyang jeulaih, nyan seulaweuet nyan mi atau ureuëng Aceh. Dari nek tanyoe. Ka lheueh tajak kalon nazam seulaweuet lagée nyan hana dalam kitab. Memang nazam seulaweuet nyang cukup lagak nyang geukheun lé ureuëng awai. Pakon? Lheueh geubeuet kitab Daqaiqul Akhbar, geupeubeuet lé gurée geuh, geupeugah teuntang keujadian nyan. Akhirnya nek geutanyoe begitu bersemangat, dalam sekejap geukarang saboh seulaweuet untuk geumohon perlindungan Allah.